8 de marzo de 2014. El vuelo MH370 de Malaysia Airlines despega de Kuala Lumpur con destino a Pekín. Lleva 239 personas a bordo, pero menos de una hora después, desaparece del radar. Sin mensaje de socorro, sin explicación, sin rastro. Durante años el mundo entero buscó el avión. A día de hoy no se ha encontrado el avión en el Océano Índico. La caja negra nunca apareció. Las teorías son muchas: fallo técnico, terrorismo, secuestro, sabotaje. Pero hasta hoy, el caso sigue sin resolverse. ¿Qué ocurrió realmente con el MH370? Suscríbete para más historias reales que el mundo aún no entiende.